Club Junta, building better Africa. DC President wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene sazapezekanso, chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo, ndimangoswa kung'alula, kung'alula zompwetekayo zimpweteke, amene angakondwe akondwe, okwiya akwiye, koma ine ndimangoyima pa chilungamo. Sindimayimirira chipani ndipo sindimafuna dipo lina lililonse, chifukwa ndimakonda dziko langa, makamaka anthu osauka. Lero ndili ndi mapempho amene akupita ku boma kuchokera kwa anthu osauka, makamaka nkhani imeneyi yafetereza osika mtengo, amene aboma ngati simusamala akulowesani pansi. Nkhani imeneyi yafetereza komanso zolandiralandira ngati chimanga. Komanso ndipempha aboma, pamene tikupita ku Khrisimasi, kuti muyang'anirepo kwambiri, mukuchite think critically zokhuza anthu akundende, amene ambiri a iwo ali kundende kuja kuma osalakwa, komanso milandu ya ing'onoing'ono. Imeneyi ndi pempho limene liti lipite ku boma, kunena kuti pamene anthu akupita ku Khrisimasi, boma likanaganizirapo kunena kuti anthu ambiri atulusidwe, poganiziranso kunena kuti dziko lino economy yake is on an ailing economy imene sitikukwanisa mu zinthu zambiri. Zinthu zikudula, boma likuononga ndalama zambiri, makamaka kundende kwathu kumene anthu osauka ambiri akungotengedwa ndikumakasungidwa. Ena milandu yawo pakana lero sinaone khomo la khoti, koma anthu akhala over 10 years ali kundende, 20 years ali kundende. So lero tilango tipempha mapempho amene wakuboma, makamaka kuyang'anira nkhani imeneyi ya zolandiralandira fertilizer subsidy, kuti aboma liganizirepo, komanso za anthu amene ali kundende. Tikunenatu mu ziko limene anthu amangokonderana okhaokha olemera. Nkhani anthu amakhoza kumangana monga amene akupangiranamo, amangana aziko liziwa mwina kwa 5 days, 10 days, wakuti wamangidwa, wakuti wamangidwa, chifukwa tu amanganatu andalewa. Koma funso ndionena kuti kodi andalewa akamangana amakakhala kundende? Mpeze kuti anthu amene wawo amangomangana basi, ingokhala euphoria, anthu achemerere kuti wakuti wamangidwa. Mmakhoti akangowapasa belo zimathera pompo. Ndi mmene zimakhalira kuno ku Malawi tu. Ku Malawi kunoko palibe olemera amene angamangidwe. Amene amamangidwa ndi anthu osauka, motero kuti ma arrest awa ayambika awa achinazambawa ndi aliyense ati amangidwe, muona abale anga, mundikhulupirira, zimene zizi zingothera mabero bero iyi pakana chaka choyamba, chachiwiri, pakana 5 years, boma lonse lidzatuluka, palibe amene angamangidwe. Koma inu ndi ine, anthu osauka, ndi amene timamangidwa. Ndipo ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti kuno ku Malawi chilungamo kulibe, even kumakhoti kwathu. Ndalama zikangotuluka ndiye kuti basi, mulandu umene olo uli wokupha, amene sangamangidwe. Amene amamangidwa ndi mphawi, iwe ndine, obaka nkhuku, onamiziridwa kuti apezeka ndi pangolini. Koditu kundende kuti munati mupite mukamva chisoni, ena kunamiziridwa kuti anagwirira, kungomayi kungozuka basi kupita ku polisi kukane kuti wakuti wakuti wamugwirira mwana. Ili filimu. Ayi ayi, amene wa abambo awa amagona ndi mwana anga ompeza. Ili filimu. Anthu akuzunzika mundendemu, muli mavuto woopsa. Akanakhala kuti abomawa kapena andalewa amakhala ndi nthawi yomachita visit mandende ndikumakaona mmene ma conditions akukhalira anthu akundende, iyi anthu akumva chisoni, anthu akugwesa misonzi, chifukwa kundende kuja si onse amene ali kumene kuja ali olakwa. Ena amangonamiziridwa, ina zimangoapezera soka ali pa nsewu, ena kupezeka kuti ayandikana ndi munthu wokufa, ali ayi, wampha munthuyo ndi iweyo. So ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. So izizi izi zayambika zomanganamanganazi, imene imangokhala order of the day, kungoti angooneka kuti akumangana, koma ano ayi ndithu, kundende ndi kwa anthu osauka. Lero tisanapite ku nkhani zikuluzikulu, ndikufuna ndialirire anthu aulumali. Amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ngati kuli ku dziko limene anthu akuvutika koopsa aulumali, ndiye ndi dziko la Malawi, limene ulo maudindo ambiri anthu aulumali sakulembedwa ntchito, even mabizinesi amene akusalidwa. Ndi chifukwa chake anthu aulumali ambiri muwaona amangofika kumangopempha basi. Iyo ngati alembedwa ntchito anthu aolumalawo ndi kupempha m'ma streetimu, koma ena aja mukawaona ndi ophunzira, ena ali ndi kuthekera kuti akhoza kupanga bizinesi. Boma lathu likanaganizira kwambiri anthu aulumali, makamakaso ana. Lero tikufuna tiyalirire ana aku Mary Mount uko, tikamapita ku Nguludi, sukulu imene ya ana aulumali amene ndi osamva komanso ndi osalankhula. Ana amene wawo ali pa chiopsezo 3 months tsopano kuja ku Mary Mount, ana amene walibe magesi. Kodi chiopsezo chimenechi chikapena nkhani imeneyi ikupereka bwanji chiopsezo? Ana amene ajawo aulumali osamva ndi kusalankhula, kuti achite communicate amayenera azichita communicate pa light through ma sign language, and ngati ana amene akukhala kwa 3 months opanda magesi, ndi chiopsezo chachikulu, komanso anthu ena akhoza kuwapanga chipongwe. Ndinafuna inu aboma mudziwe kunena kuti ku Mary Mount kukuthano tsopano 3 months opanda magesi. Bwera pache muzikhala ndi chisoni mukamva nkhani zangati zimenezi ndikumapanga machawi. Tikuthokozeni kuti maminista ena mmati mukamva, aboma ena mmati mukamva mawu amene timakuwuzani pano pa DC, mmathamangira ndikukagwira ntchito. Mwachitsanzo, tithokoze a Minister of Health amene atamva za mzimayi amene wamwalira ku chipatala cha Balaka chifukwa cha negligence, mzimayi kubuwula kwa 4 hours akutaya magazi chifukwa chokuti madokotala amamunyoza, osamusamala, manesi. Kodi tikundati tikubalaka kutu manesi akuluakulu kumene kusamagwira ntchito ina iliyonse? Ndiye tikuthokozeni inu a Minister of Health chifukwa chokuti munathamangira ku Balaka mutamva nkhani imene. Tithokoze inu amene mmati mukamva mmagwira ntchito. Iyinso nkhani ya misika iyi, ya misika ya munsewu, tipempheso a Minister of Local Government, you must act. Misewu mwathumu muli misika imene amagulisira anthu mutala mwenimweni. Siku lina muzaona zapakapepuza pamene panafa anthu ambiri, truck italuza chani, italuza mabreki. So Minister of Local Government, timakudziwa, you are an abled man, man of integrity. Munasinthapo zinthu m'Blantyre, misewu anthu akumalephera kuyenda, koma inu munapangapo zinthu zotheka, history kunena choncho. Ndikukhulupirira kutinso mupanganso chotheka kuti misika, anthu awa amapanga misika, misika m'misewu muyisintha. So tikupempha kuti taganizireni anthu aulumali. Ana akuvutika, ena kulephera kupita ku sukulu chifukwa chosowa njinga, kulephera kupita ku sukulu chifukwa cha kusowa chithandizo cha chakudya. Athandizeni anthu aulumali. Nkhani ina imene tikufuna tilankhule pano ndi ya nkhanza zimene zikuchitika ku Vumbwe Prison, kumene wamkulu wakumeneko akungokhalira kumapanga zibwenzi ndi akazi a enyake, akazi ama junior anzake, pakana kufika saizi yomatulusa mfuti, komanso saizi yomazuza akaidi, kumakapangisa mahayala, kumakagwira ntchito m'minda mwa anthu, ndalamazo kumangodya yekha. Wamkulu wakumeneko ku prison ya kwa Vumbwe kulitu gule, kuli chapwa cha gondola, makamaka apa anthu akukonzekera Krismasi iyi. Ndetu kuli nkhanza zoopsa, and afikapo saizi ya bwana yomangotulusa futi pena paliponse, and it is very very painful kuti bwana amene wawa kwa Vumbwe akupanga zibwenzi ndi akazi ama junior ake. Akangoyamba na nyumbamo, iye akumamusatira mkazi uja ndikumakapanga naye zibwenzi. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa sizinayenere kunena kuti men in uniform azipanga zimene zizi, kumapanga mchitidwe wonyasa. Kodi tuziliko liko even mpolisimu mabwana ambiri akuzunza azikazi aku traffic, kuzunza anthu ma general duties, kumangopanga nawo zibwenzi. Ngati siupanga naye chibwenzi, ndiye kuti basi iweyo uziwe kuti yako ivuta. So nkhanza zimene zizochitira azimayi apolisi komanso a prison, zimenezi zikuchulukira kwambiri muno Malawi, men in uniform. So you need a minister, you need to discipline your people, you need to discipline men in uniform, chifukwa zimene akupangazi ndi nkhanza. Nkhani zathu zikulu zikulu lero, tikupempha kuboma kunena kuti pamene inuyo aboma mukupanga mapulogalamu anu omathandiza anthu osauka, pulogalamu iyi imene mukuyenera kuti muyiyang'ane kwambiri ndi pulogalamu ya fetereza iyi. Pulogalamu ya fetereza iyi kunali bwinonso mukanangoyiyimisa, kunena kuti anthu azikagula okha, chifukwa abwana, chilungamo chikafuna kuti tichinene mochibisa, tidzakupwetekesani. 2030 ili pafupi. Anthu anakhulupirira kwambiri boma limeneli la DPP popereka ndithu fetereza, kuwathokoza profesa, fetereza wa 10,000. Koma fetereza uja, bwana, akugula ndi mavenda. Tikunena tikuboma, kumakamakaso inu a Minister of Agriculture, akugula ndi mavenda, komanso mafumu ena ndi alangizi ena aku agriculture akupanga zachinyengo. Kuti munthu wosauka akagule fetereza uja wa 10,000, akuyeneranso ayike pamwambapo anotherso 20,000, ngati 40,000. Ena akugulisa 50, ena akugulisa 60. Kuti munthu zina lija kuti lituluke kuzera alphabetical order, akumanena kuti ayi, ngati uli ku ZWM chani, uyeneranso upereke ndalama yokwanira 20,000 kwa anthu kuti akuyitane msanga. Zinalo ngati palibe, munthu wake mwina anamwalira kapena anachoka, akumagulisanso imeneyoyo, kuitenga, kumutenga fetereza uja ndikugulisa ndalama zambirimbiri ndikugawana. Pologalamu imeneyi, mabwana kubomako, mokukondani mukanangoyiyimisa, chifukwa inu mukhoza kumaona ngati zinthu pa ground zili bwino, koma sizili bwino. Olo zolandiralandirazi, ngati zachimangazi, omwe omwewo amangolandira anthu omwe omwewo. Kaye kaye izi zayambika zomangoti nyumba 4 ati ndi ufumu, nyumba 8 ati ndi ufumu. Zimenezi zikuononga kwambiri pologalamu yakongola kwambiri imene munakonza aboma. Kuli za chinyengo muthyolomo. Mukapita kuthyoloku, mukapita ku Chiradzulu, mukapita ku Mangochi, mukapita ku Machinga, mukapita ku Zomba, tinene kuti muchidule, pena paliponse pologalamu imene iyi ya fetereza, it has been marred, ndiyonongeka kwambiri. Tinati tiyambe kuyitchula mavuto amene akukumana ndi Amalawi, ndiye kuti zuwa likhoza kukalowa. Koma mabwana, mudziwe kunena kuti nkhani ya fetereza wosika mtengo wa 10,000, anthu akupanga naye ma deal ndipo anthu akulemera. Mafumu ena akungolemba ana awo, kulemba azilongo awo, kulemba makhazeni awo. Anthu enieni amene anayenera kuti azilandira, achite benefit, ma beneficiaries amenewo akusalidwa kwambiri ndipo sanalembedwe. Izizi ndiye muziziwe, ku Malawi ndiye kumeneko anthu sitimakondana. Kuli azigogo, kuli anthu okalamba, kuli anthu odwala amene anayenera kuti achite benefit ndi pologalamu yokongola ya Arthur Peter Mutharika ya 10,000. Koma ayi ndithu, mupange kafukufuku anu, mutumize anyamata anu kuchipaniko, mukapange kafukufuku, mupeza kuti pologalamu imene iyi sili bwino, anthu akudandaula. Ndiye ngati enawo anzanu a MCP anatuluka mboma, anatuluka mboma chifukwa cha kusamva akalangizidwa. Ine ndikukhulupirira kuti inuyo mwina muzimva, muzithamanga mukauzidwa kunena kuti kwakuti kwachitika chakuti, kwakuti kwachitika chakuti. Nkhani ina yayikulu imene ndikufuna ndiyipereke kuboma mamawa uno ndi ya mchitidwe kapena mavuto amene akukumana ndi akaidi, anthu amene ali muzindende, ali mu ndende mwathu. Bwana, mudziwe izi kunena kuti pamene mukuganizira zochita pardon, musapange za ajawo amangoachita pardon azibale awo, koma mufufuze. Nthawi zina tazinyamuka inu bwana ngati president kupita kukacheza kuchichiri kuja, mukaone mmene anthu akuzunzikira. Mukayendere akundende akuzomba, mukayendere kumangochi, Mulanje, Thyolo, Mzimba, Karonga, Chitipa, Nsanje, Mwanza, mukaone condition ya anthu mmene amakhalira mundende za polisi, mukamva chisoni. Komanso mukafufuze kwambiri kuzera kwa anthu anu, ma magistrate, majaji, akuluakulu akundende, mukaone milandu ina anthu kumene koko angokhala. Ndipo sanakalowepo ku khoti. Ina ndiyonamiziridwa, koma yet boma likuononga ndalama zambiri kumapeza chakudya, chakudya chakenso chosakhala bwino, anthu amangochipanga ma deal. Ine ndikanapempha kunena kuti nthawi ino anthu aone kuzizira, anthu aone meaningful change, kunena kuti tili ndi boma limene lili ndi welfare ya anthu, makamaka akundende. Tateni kundende ku anthu ena muwatuluseko, muwatuluse anthu ambirimbiri. Inde, anthu ena akhoza kudana nayo statement imeneyi, koma chilungamo chake nchonena kuti anthu osauka ndi amene ali kundende, anthu olemera sakhala kundende. Mukaone milandu imene ili kumeneko, ina ndiyonamiziridwa kuti ayi, amene iyi anapezeka ndi pangolini, koma ili deal ya apolisi ndi anthu amene amayang'anira za zinyama zakutchire kuti apeze ndalama, chifukwa pali pologalamu imene anthu akumapeza ndalama akaapeza anthu amene ali ndi zinthu zimene zingati ivory, ngati pangolini, koma munthu sizikumukhuzayi. Ena akunamiziridwa kugwirira ana, kuti ati anagwirira mwana. So kailonso madokota athu ambiri ndi achinyengo, amangolandira ndalama ndi kulemba ripoti so la chinyengo. Even apolisi athu alibe investigation mechanism yokuti afufuze kuti kodi zimenezi zikunenedwa zindizoona. Koma chilungamo nchonena kuti boma ili la DPP, mupange chothekera kuti muchite empty ndende zathu as a way yopulumusiranso ndalama zimene boma likuononga kwambiri. Kodi munazi mukuziwa inu kunena kuti agalu ajawo anabedwa aja pamwezi amaononga 14 miliyoni chakudya chawo? Agalu amene ajatu anabedwa aja amaononga 14 miliyoni. Ndiye aononge 14 miliyoni ya agalu, aonongeso ndalama zina, muonongeso ndalama kuja kumatchedwa ku ndende zathu. Ah bwana, ndimakupemphani inu ma authorities kunena kuti yang'anirani kundende, kuli mavuto ambiri. Kupita iniyo kuti mukapite kumaula, mukamva chisoni kuona anthu mene akugonera kundende, iniyo kulira, kugwesa misonzi kumene kunthu anthu amachita kulukana, kulukana. Izi titikunena izi sikuti tingonena kwa ine amene ndinamangidwapo, ndinakaziona kundende ya kumangochi, kunakaziona kumaula kumene sinnakalowe kwene ndi kuchichiri. Ndimafunafuna nditalowako. Ndiyenso khaya onimangawo ali pati? Anzathu aja mukandimangamanga aja, mukanayesesatu abale, ndipite kuchichiri, ndipite ku Rumphi, ndikaone mmene tour yanga ndinali nsanayimalize, ndikaone mmene ndende zilili kumene koko. Koma chilungamo chake nchonena kuti akaidi akuzunzika kopsa, chakudya kulibe, ena odwala, ena azigogo, onena kuti kodi amene waolo anati abwerere kumuzi angakamuphe ndani? Angakamumenye ndani? Bwana Mutharika ndi timu yanu, pangani chotheka kuti muchite visit ndende zakuno ku Malawi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.